BJ Zaute Official Channel chanchinthar thlirtu le ngaithlatuhai in rengin chibai. Suspension of Operation Ground Rules hnuoia um Manipur Zo hnathlak tlangmi ralthuom chawi pawl Kuki National Organization, KNO le United People's Front, UPF hai chu Central Sorkar le Union Territory demand chungchanga Delhi hmuna inbiekna an nei. Liem ta November ni 6 le ni 7 ni hai khan Manipur-a Zo hnathlak tlangmi ralthuom chawi pawl Suspension of Operation hnuoia um Kuki National Organization, KNO le United People's Front, UPF hai le ni hni sung awin inbiekna an nei. Hi ni hni sung awa inbiekna an neina hin Zo hnathlak tlangmi han Union Territory with Legislative Assembly an phut chungchang hriltlangna an nei a nih. An inbiekna inthok an thu hriltlanghai chu Zo hnathlak tlangmi han an thil phut Union Territory with Legislature chu historically le India danpui Constitution le inkalna a nei nawh. India ramin zalenna independence a hmu hma dai khan Manipur-a Zo hnathlakhai chengna tlangramhai chu Manipur State Dorbar thununna hnuoia a um ngai nawh tiin an hril. Kum 2023 May thlaa inthok Meiteihai chun Zo hnathlak hnam mipuihai chu that chimit tuma beipui an thlak inthok Manipur Sorkar administrative hnuoia um hmun khat thei an ni ta naw thu an hril sa bawk a nih. Centre aiawha palai AK Mishra, Advisor North East, Ministry of Home Affairs chun Zo hnathlak tlangmihai thil ngai poimaw chu Centre-in a ngaiven thu a hril a. Amiruokchu tuta policy fepui meka hin Union Territory thar siem a nuom naw thu a hril a. Hi le inzawmin Manipur-a hnam chitin um popohai le inrawnkhawmna nei a poimaw thu a hril a nih. SoO Group aiawha ṭhuoituhai chun tuta Manipur-a Zo hnathlak tlangmihai chengna ram le ram ngawpuihai chu indik taka humhal, an pi le puhai inthok an fepui hnam dan anga khuo lalhai inza peka humhal le ralbuoi leia ralzam IDPs hai tungding nawk vat an ni theina dingin tiin Centre kuoma ngenna an siem sa nghal a nih. Hun sawt taka inthok SoO Groups le Centre hai chu inbiekna lo nei ṭan tain politics tienga Zo hnathlak tlangmihai duthusamhai le Manipur-a buoina zuolna hmunhaia muongna le inremna a um nawk theina dingin hma lain inremna le muongna a um theina dingin an inhuom ve ve thu tuta ṭuma meeting-a an hril tlang bawk a nih. Hma tieng pei khawm inring zo tawna hma la tlanga inbiekna nei sunzawm pei dinga remti tlangna le tuta ṭuma meeting hi ṭha taka lo nei a nih. Zani November ni 7 Zirtawp ni khan Manipur CM hlui Biren Singh chun BJP headquarters Imphal hmuna chanchinbumihai an hmupui huna a hrilna mipui thlang sorkar, popular government chu inngir nawk vat ding hi state mipui le MLA hai dit a ni a. Hi thu hi MLA hai khawma Central BJP leader hai kuoma voi tam an lo intlun ta a nih. An hma tienga sorkar siem a hung ni vat theina dingin BJP MLA hai chu inthuruol tak le pumkhata um zing an nih tiin Biren chun a hril a nih. Mizo nuhmei chunga mawi naw taka chet thawtu vai pakhat man a nih. Mizoram Armed Veng Branch YMA hnuoia Kumpuan Committee chun zani Zirtawp ni khan Mizo nuhmei chunga mawi naw taka che hlak vai pakhat an man. Thusuokin a hril danin, hi vaipa hin dawra hai lutin, midang an um naw chun dawr nghaktu nuhmeihai chu sex video dam an entir hlak a. Nuhmei pakhat ne ne them a tum bakah remchang la tumin nuhmei dang a rukin a zui a, ana chu poi a tawk hman naw hlau. Hieng anga vaipa chet danhai Kumpuan Committee-in report an dawng bawzui nghalin vaipa hi manin police kuta an pek lut a nih. Mana um vaipa hi mi inbawlnaa sin thaw hlak, ILP khawm nei lo a lo ni zing a nih ti hmusuok a nih. Zani Zirtawp ni khan Assam Tinsukia District sunga mihriem zawra sumdawngna hmun pakhat dapdawk a nih. Police thusuokin a hril danin, thingpui fe huon siemtu inthok kum 8 mi nuhmeite pakhat tangka 100,000 le a chenvia an zawr ta hnung sansuok a nih. Hi thila inhnamhnawi mi paruk man an ni bawk a nih. Mana umhai chu Peter Chakaria, Rohit Khadal, Ajit Munda, Bobby Deori, Umakanta Chhetri le Deepak Phukan hai hi an nih. Mihriem sumdawngnaa mawphurtu a lusa tak chu Peter Sona a nih tiin an hril. Ama hin hun sawt taka inthok khan thingpui fe huona sin thawhai bitumin tangka 50,000 inthok 100,000 le a chenve chenin state dang danga a zawr sawng hlak a nih. Ama le an thuruolpui Tike hin thla nga liem ta khan tuta kum 8 mi nuhmeite hi inru hmangin tangka nuoi khat le a chenvein Assam puo tieng an zawr a nih, tiin police thusuokin a hril. Supreme Court chun school, hospital, sports complex, train station le bus station hieng hmunhaia a neitu bo khawlai dung uihai chu la hmang dingin states le union territory mawphurtuhai an hriettir. Justice Vikram Nath, NV Anjaria le Sandeep Mehta hai ṭhungna Supreme Court bench chun state le union territories hai ṭhuoituhai kuoma inhriettirna a siem angin, hieng school, hospital, train station le bus station hmunhaia ui se leia buoina a pung pei leiin, hieng hmunhaia inthok khawlai dung uihai chu lak hmanga humhimna hmun siem pek an nina hmuna sie dingin a ti. Khawlai dung uihai chu chi thla thei lo dinga damdawi kap an ni hnungin an umna hmun pangngai boka inthla suok lo dingin Supreme Court chun thusuok a siem nghal a nih. Supreme Court thusuokin a hril zawm peina states le union territories haia school, college hai, hospital, engine suokna le lutna station, sports facilities hmunhai zawng dawka sinsie ni sien, chuong hmunhaia chun khawlai dung uihai an lut thei nawna dingin dai boundary walls ṭha taka siem dingin an hriettir a nih. Hi sin enkaitu dingin nodal officer ruot ding le tuolsunga authority hai khawma a tlawm taka thla 3 sung ṭha taka endikna inspection neia report hai chu court-a pe lut nawk dingin Supreme Court chun an hriettir bawk a nih. Dan naw taka ransa tawlrutuhai le BSF hai kara buoina suoka BSF personnel panga han hliemna an tuok el khela BSF hai chuongna lirthei suksiet pek a nih. Zani Zirtawpni khan India le Bangladesh ramri Tripura Sepahijala district sunga Kamthana border outpost-a duty BSF han lirthei pakhat dap tuma an lo dang chu nuom loin a bul hnaia ransa zawrna bazar-a a tlan lut a. BSF han hnawt zui nghalin bazar sunga insel buoina tlungin kut inthlakna chen a lo tlung a nih. BSF personnel panga han hliemna an tuok el khela misuolhai chun BSF hai chuongna lirthei chen khawm suksiet pekin a hmuna inthok an inrel hmang a nih, tiin Basalganj Police Station Officer in Charge Bikash Das chun vawisun khan a hril a nih. Meghalaya Pollution Control Board chun National Highway and Infrastructure Development Company Limited, NHIDCL hai chu tangka nuoi 15 chawi dingin thusuok a siem khum. NHIDCL-in Shillong Dokri Road Project hmalakna lampui an siemna inthok pil le hmun hnawk tam tak hai chu Umngot vadunga intawl lutin vadung tui a sukpawr che leiin Meghalaya State Pollution Control Board Chairman R Nainamali chun NHICDL company hin The Water Prevention and Control of Pollution Act 1974, The Air Prevention and Control of Pollution Act 1981 le Environmental Protection Act 1986 hieng dan hai hi a bawsiet a nih tiin tangka nuoi 15 chawi dingin NHIDCL Project Manager kuoma an hriettir a nih. India government-in tukuma Parliament winter session chu December ni 1-a inthok ni 19 chen nei dinga a ti chu India President Droupadi Murmu-in a pawmpui thu vawisun khan a hril. Denmark ram chun a ram sunga naupang kum 15 inthok a hnuoi tieng hai chu social media hmang a khap. Denmark government digitalization minister Karoline Stage Olsen-in thusuok a siemna chun a ram sunga naupang kum 15 hnuoi tieng hai chu social media hmang a khap a. Amiruokchu an nu le pa hai hrietpuina le phalna ṭhangin platform ṭhenkhat chu hmang phal ning a tih, tiin a hril. Social media hin naupanghai hun tam tak a sukkhawral a, naupang lai nunphung a suksiet a, an lungrilhai a faksiet a nih. Chuleiin a hun lai taka khap ding a nih tiin a hril sa nghal a nih. Denmark sawrkar hmalakna chu political party a tam lemhai chun Parliament-a an thlawp ding thu an hril bawk a nih. Denmark rama Danish Competition and Consumer Authority chun tukum February thla endikna an neina a tlangpuiin ṭhalaihai chun nitin darkar 2 le minute 40 chung social media hun an khawral hlak a nih tiin a hril. Kum 2024 December thla khawm khan Australia ram chun a ram sunga ṭhalai kum 16 hnuoi tienghai chu social media hmang ding a lo khap pek ta a nih. Iemani tia social media platform hieng Facebook, TikTok, Snapchat, Reddit, X le Instagram hai chu naupang kum tling lo han an hmang ti hriet suok a ni chun social media company hai chu Australia sumin tangka million 50 chawi dinga dan an lo siem ta a nih. Vawisun Inrinni khan chawhnung tieng khan Churachandpur Henglep Subdivision sunga Central Force tam tak Casper le an motor ṭha tak tak hai le inthokin Henglep Subdivision sunga an hang lut tum nawk a. Mipui inthuruolin an lo dang let a nih ti thu hai ei lo hriet a. Central Force hai chu lut thei loin an lo dang kir a, an kir nawk a nih ti thu hai ei lo hriet a. Hi taka mipui hai hmalakna hi lawmum ei ti khawp el a. Hi tu chen hin ei en veng veng a, Central le State Force hai hi inthuruolin eini hai hi mi nek sawrin ei volunteer hai manin an nuom dan danin an sawisak a, an that a, NIA case hai an inbuk khum a. Phai ram sunga hlak, chet hlak iengkhawm thaw lo hai Central Force hai hi eini Zo hnathlak hai chunga nunrawng taka kut thlaktu hai, Arambai Tenggol hai khawm man tum loin vawisun ni chen an um a. Hieng hai dam hi ei en chun lungril a na em em a. Chuleiin nangni bik, keini bik, nangni hnam chu e kha e inti ta loin ṭhangruol ei tiu, Manipur-a Zo hnathlak tlangmi um hai hi a tharin ṭhangruol ei tiu. Central Force hai ei ram sunga an hung lut khawma mipuiin ṭhangruolin lo nawr ei ta, lo tirkir ei tiu, ei volunteer hai ta dingin mipui hai khawm ṭhang ei tiu ti chu ei hung inchah nuom a nih. Awle, vawisuna ei chanchinthar suklang thei po chu hieng hai hi an nih. In rengin mangṭha.